Budia. Budi. Number 8. 7. 4. 3. 9. 10. 9. no. Dang. Dang. Ding. Dang. What? Girl. Hi. Dia. Dabi. Wai. Dabi. Da. To. Ano to? Yun eh. Da. Ito oh. Mars. King. Gate. Right. Yo to. To. Ito oh. Ay. Granday. Ano ba yan? So, Nanor. To. Fish. Wawa. To. Wait. To. To. Rock. Umbrella. To. Ma. To. Boy. Bird. color naman Color. Green. Color? Yellow. Hmm. Yellow. To. Pink. Hindi. Ano to? Ano to? Then Sun. To. Gulo mo naman. Green. Kanina ko. Hmm. Color ngayon. Naging halo-halo ka Color. naman. Question pa na sa ano to kung ano. What's the color? yes. What's this? Fish. What's the color? Ash. Ito. Egg. What's the color? What's the color? Ini. Tignan mo. What's the color? Egg. What's the color nga? White. Right. Hi. This one. What's the color? Fish. Fish. What's the color? Fish. What's the color nga? Fish. Ito nga. What's the color? Blue. Ito. Ito. Mango. Ha? Ito. Wando. Hindi. Wando. Hondo. Wando. Go. Toy. Ito. Apple. Nung letter. Letter. What's this? Eya. This one. Letter muna. Duck. Letter nga eh. Letter. Letter? Dia. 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 Bakit D yan? D. Dia. Dia. D. D. One. Color. Color. Quack. Quack. Hindi niya alam yan. No. Brown. Brown. Very good. Count ka na nga, Rod. Count 1 to 20. Count.
Count. Ka na, count. Count na. 1. Sing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 20. 20. Yay! Pare-parehas lang. Sing ka nga ng kwan. Ano yung kinakanta mo? Ano yung kinakanta mo? Yung princess? Yung princess nga. Paano yung princess? Kanta ka na, princess. Na, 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 Sing. Ay, ang mga isda. Sige, ang mga isda. Ang mga isda na lumalangoy, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Ang mga ibon na lumilipad, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Basta na. 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 3. Sige na, 1, 2, 3. Paano yung 1, 2, 3? 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 3. Kukunin ko.